proovisin esmakordselt leida endale lihtsalt saatjat, kuna mul oli vaja käia hambaarstil eelmisel kevadel hästi tihedalt. Ja siis ma Helpifiku kaudu esmakordselt otsisin endale inimest, kes oleks nõus mind siis saatma. Ja sealt ma ka omale abistaja leidsin ja seda Helpifiku teenust olen ma nüüd kasutanud ka rohkem. Helpifiku puhul ma tegelikult valisin teadlikult sotsiaalse valdkonna. Mind huvitasid teemad, millega Helpifik tegeleb, ehk siis erivajadustega inimeste abistamine. Et mind kõnetas, ma nägin seal konkreetselt inimeste vajadust, et ühesõnaga ma olen hakanud märkama, mis tähendab erivajadus ja mis selle taga on. Minu jaoks oli Merle väga avatud, mis tegi selle olukorra oluliselt lihtsamaks. Ma ei pidanud küsima, vaid ta oli juba iseenesest loomulikult teadlik enda ootustest, vajadustest ja mul oli suhteliselt lihtne temaga koostööd alustada. Miks siis kodus ennast sabast närida ja selle üle nagu põdeda, eks ju, et ma ei saa seda teist ja kolmandat tehtud, kui on võimalus leida endale inimene, kes on nõus sind abistama ja ma julgustan kõiki seda Helpifiku kaudu tegema. Üks kiire võimalus leida endale vajaduse korral abilist. Ma võin öelda selle 4 inimese kohta, kellega mul nagu suhteid on olnud ja kellega ma olen kokku puutunud, siis nad on kõik olnud sellised heatahtlikud, ausad ja samamoodi üsna head suhtlejad. Soovitan Helpifikuga liituda kõikidel oma sõpradel, sellepärast et see on silmi avav kogemus ja kokkuvõttes ei ole vabatahtliku tegevuse alla kuluv aeg nii suur. Ma arvan, et kogukondlik kokkuhoidmine aitab inimestel oma elu paremini elada, kui me aitame teineteist. Nii kaua kinni, kui kõik on koritud.